ccaɛira-yi, ṣṣalat l-istisqa, kadalik ur s-nefki ara lqima-ines, ur s-nefki ara lwezn-is. Nerra-tt d astehzi. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ay aytma, لما ينادي لصلاة الاستسقاء, asmi ara d-ilaɛi i ṣṣalat l-istisqa, yiwen ur yettqimay deg uxxam. Ttfaɣen-d lɛibad merra, s umeqqran, s umeẓyan, s win i ixeddmen, s win i ixeddmen ara, s lmes'ul, a win yuksan. Ikkel-nsen ttfaɣen-d ad ẓẓallen ṣṣalat l-istisqa, li'annu ḥwaǧen Ṛebbi. Ula ma ulac lehwa, ay aytma, d lmuṣiba. Lehwa-yi iǧɛel-itt Ṛebbi lɛalamin, lḥayat-yi tebna fell-as. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Alukan ay aytma ur tettili ara lehwa, lmuṣiba d tameqqrant. Tura llan kra waytmaten-nneɣ mazal ur s-fkan ara lahammiya, li'annu ad ilḥeq axxam kan ad ildi aṛubini-nni, mazal ttemḥaqen-d waman. Asmi ara ad d-kkren akini abaraj-nni n Ticiḥat ulac aman, imir-nni ad nettazzal ar lebyur, ad nettazzal anda ara d-nɛemmer aman, imir-nni ad nettḥus d lmuṣiba. Tura mazal ur tt-nḥus ara d lmuṣiba.